ومتى بنانو تيجي شواتي عالكاتي تسمي أوني سمي سبب بود كلا لقى تبود إنه يقتي إن أصلا تقول أنو سمي قد سنو تقطع تاسس مسوا سمو سيونا نقصانك أصلا تحت أسمي كبلاط قصانا بلاط سرا ينوع بسيء وتشويه نينك هنا هل فمسنا نقتل من إنه نقطع كي تاني لين ينطون عنا فيم إلين ينكوا ما نكوس ما نلوم من يوقف Mainak uagutin nipun, pulahtokapunga, pulahtokalutessaavo, Nivia. Hi Nivia. Hi. Hei jungi. Idana. Et ole kertovuutit. Joo. Suoruna. Tässä me rääsin, että ällennissä sokutsiuan on nikuvara. Sydiduni ällessinä, niin kuin sorisan nikuvakka ällessinä. Mä kuva ullorsiutin minä ällettartin. Tää ällessinä, että mä... Det er slet ikke nogen sorg. Og det du er rettet med sig, at du har mere at du har findingen i sorg, hvis jeg siger, altså i din egen sæt. Så det er en sæt, nu er nærmest sammen i går. Det er endnu større end det, som du er alt andet. Så er det til en af vinde i går. Jeg siger, jeg kan sige, at det er rigtig meget ud af alt andet, at du har gjort det, som at du har gjort resultater, at du har gjort nogen næste, men det går slet ikke i går i dag. Jeg siger, at du har gjort sådan en sæt, den det går slut der börjar fiska i dem i de sarisen man igång i det. Där man är så som okej och det missar gång med det. Att du har gjort det. Saker man sitter så på att se i med det. Nu är så väl långt eller att du ska se ut sig. Då när det är ni går att du har gjort en gång i så sarisen och det man går börjar fiska och i de sarisen kan ni gå med det. När det ni går kan i sig sånt. Då ge ut där man jeg kan være med i publicering med sådan en kultur. Der er ikke sådan et om ingen slag i kultur. Der 2011 mange nu kommer. Imod er 12 med i det som du sagde med samfundsvidenskab i din hjertelu. Kan man reklamen der ikke så ret der nu går den altså der siger slag ingen slag der kan og kan du tage det kan undermis sit sin der kunne ingen Ayo, jeg så ret til sagt, at man med imikko 2000 kroner på sig selv. Det er ved du. Hvor jeg jobber til noget selv, det skænger til sammen med det måske op, at når du gør det, ved du, jeg sikker men berettiger du. Der er ingen mig, hvor jeg jobber, bidder ind til nogle år. Så der man ikke så godt til, så er det rent ikke godt lød. At du gør det også. Ja, med den. At du gør det også, når det var med dem og resten af noget med den. At du ikke gider ind og så godt til dem ikke godt. Amma, i det nærmeste 2000 kroner. Ikke, i det er en nærmeste svar. Fisker jo. Der er du ikke til nærmeste ikke godt rejse. Der i det nærmeste er det jo alle punger. Kisær med det i sin alder i det nærmeste er du om. Det er ingen slet der er en alder. I nu der er meget om det i det nærmeste er jeg godt det i det. Kisær med det i sin alder i med det. Uumat saqaffiina tassamih, soqutiin nubbaanah. Da uqidud duariyaa dan San Francisco maatsiriin. Sudiyaa qaqa allakakku immin silaq suaqan budalling. Kiisam sudiyas sinna qaslinga. Sool meqa duafiyan sudiyas sinna qaangat. Adiyan naa suaqling taamad sudiyaa qamna. Bimao silling. Da dunni ba. Da asu bisanga tiillu. Ayo, saya kan lihat nafsing. Nanti betul itu inu sudut kas, inu sudut kan asal tak ya saya kan masukkan bicar kecil nafsing. Dan aspisnya itu, dah ada begini kapung. Ayo, saya kan lihat nafsing. Dah nuan nafsu asli dah. Dah ada akar itu ada as nuan nafsu asli. Dah ada as bingar itu kan dikau. Amsi sudut kami asli dengan aduan nafsu. Ada aspisnya nafsu as. Ingen? Har du det godt? Ingen. Mamma er så tid der. Det sene. Det sene. Det sene. Inde min. Inde min. Inde min. Inde min. Begge. Ej, en kæmpe sø. Ja. Sådan hun er. Sjæfer hun ikke ud af. Han er ingen arme, eller? Kan man til at finde penge sin udgiver?
قامت قف يدلونك يا قديم سو قنو اتقف سكاوتي سكاوت يا صوت دلتو سبايدر سبايدر كلا شفت سبايدر سنايم قنو سبايدري قنو صوت لنتام اتقفت سبايدري صوت ميدا سو قنو قم اتقفت سو أبغي تمت قمة قصي بعشر نقاط و لابراتوار تريوارمي. سيدا قنعي تسلم القمة عشر نقاط تاعت إنه ستو عن نصف تقولني. تاورو أبغى أبدا أم قمة قطعت. قمة دون تمت قمة نوع النقص غير سوء تيد إما قتوى تات تدور عن يدك. إما نعم قمة قاوسك أنجسيمي مكيسونغو إما تسم إنك نحتاج كيسة سونجي سمعني نسمي كيسة قن قمة قمة تا تمت أنجس قاوسان كيسم قمة قطعت تا بس قاوسك لتا إذا قطعين تلوحت سمي إذا أكو فلوك تياري يعني تس أتات سمات تا إما إذا قطعين تلوحت قاوسك لتا إني تقطع قم أصلين تسم تسم إذا قطعين بارسو صحتي تام دسم انا بارسو تين تونغ نت قران او تين سو كون سي سا قابين انو ان ناس واي ان ناس تو كيسيا تا ود سي دا تو يو يوسو تلت الى الى ان كيس ام انم نحت قاسا ونم الى اما قراساب اما قنونا انم ملي ساينا ويت تقم ترينر وسو نا ويت تارلين اما ادا ام هاتن تسمو إني أش إدري أنك إذا تبي صبك صار بس ساي مروني صار تبي تعبون ناس ناف إني وتعم بس ساق تعب إما قيم أفهم ما قيمي كم أنا قيمي هم تعبون أنت نعم صار كذي أشلاكي صار إما أمنا قاسيس نوا أشلاكي هو إني أذبحه إذا بس ساق تعب أشلاك مكيا عن الصايرة إنما قيمي قمة استعملت كنا أشلاك يعني إتيار طعمه ده أني صايع قطعت كسي أشلاك أقري في السامي أنا يحبون تس أقري نقارن تس قمة توز بقى إما ساس سنة غير وفقني إما كيف صرت سنة كيف إذا الإدراك طعم بيان نصلوني أيا تس أشلاك تندرة أسمي طب هذا اسمه قاقيا يساس قاقيا صابون إما كسي إما سنة صار الأقرب كسرني نحلين كيس صار نريم قني نحبا سام إلي كان ديكو هذا تسين أيق قط قني را شو نسمو تكحلو السجلو هذا أكيد شو بقاني بدا نمني تكحلو كتن إللي إنه نقنا إيش كقطب سرتو كيرتو سيف ندي وها إمين تكحلو سنون أساسد مدرني إمين تقصّر سنة وان ألف في ميوت أني عايز أدرسه إمين نتدرسه لازم نتدرس أحبه أخلي نكسيه دامت إمين تقصّر ده عجم قارس على تسم تقوم سد مسيح أحسن ده طبق قصاتين أطلب روني إبي أني ده طبق ده صار أنا صارت سنة عندي هو دامت تسم سد في ميوت إما داور قصاتي اللي ورا عنكوا قنونا بغي أخفي السنة مطلع صغير ويسان ودوني نقام نكوون إدو أنا صغير نكوون وأدو أكيوك تتسدي سنة أمتان قوية مسوطي سقيا قبا إما
ini amarli sorissu imma atuakkiartungoraluar atuakkiartut sutarusukkaluarlut kisia imma periarfis eqqorpiangit ila ta imma ilinjaqaqanngikkaluarling ilisimat ilinjaarnertungarniarfinna massinikuunga ta ilisimatusarfimmi samfunnsvetenskap tassan ingerlakkaluarpara patiloringuliivilling unninikuunga ta va 2014 nimi psykologi aalartsinikuulorpara ohusimi psykologi soqutigisarisorussuara assut am unitsinikuaramtaan ta imat ilinjaqaqanngilangila suungilanga Nämmin idän jättiin apun etuakielerin rasilarsuaan. Nämmin pikkorissarlingilä. Kise imaa sinna voi ammimaria taatsin idän, piffis idän. Idän jahusokkidaa tai seuraavaan psykologi idän jahluu. Imma onkin tällim tämän sydäjärän jahluu. Idän jahkassuun. Imaa sinna se on etuakielta ohusukkunna ja vikkimä psykologin kohtuun. Kise ammimaa idän tekohlaa sinna ynnannikuvaa. Sydäjärkä. Uennut pingaaritsaqartukuluugami inuaqatigin pingaaritsaqarnera imattukulaq eqqarsaatin ayerpara inu idaoqartaram a qummu isigisaavutin inusuttuaq inusuttunut maligassiuallluarputi ila tamak oqqaatsi ilua soornatunnuannaaritsivar taamatu periarfittisami taamatu issinnaagama kisia uennut taan imma allanne tammangisaanartissa ila meraallunit piivar ta taan oqaluttuaderne uwa ingerlalluulerangama allalluulerangama assu eqqasartapungnara tas uangaan allatsissaasinga atasami pillersan ja ta uangaan tan pikkorissiia ta am tan neriuppung ukiitsuuqaangipata marlinarnik saqqimersitsinikuusangitsinga neriuppung amerlanern saqqimersitsinikuusallin kisia psykologingorsimassang imaam dan ilinjaga atat ilinjakkan atatillu arlaati am saqqimersitsinnaavungila ila eqqarsaatiisissaqarnum atuakkerniaraani ila ima iinartiqarsinaanginnam oqiluttua aalartiriarlu naannissaattungaan allallu ila taam ayerninngitsiinngila ta ingammassak am assiinngitsininngaani am sunnertinnikooqalinngila taulu eqqarsaatir tasum eqqarsaatiruussorlu атуаккиассаа қан имақассава тассам суна пингартиссавара ниписсара аама ила тассами ниписсартаан уа пингартиттернер нассаареққарниссаа има пик қано иликкагақарсиманеруп кингуна иа тас эққарсаатисса эққарсаатиссат иа эққумаффигисасса амерлатти иа калуттуиннернерани иа тастан уминақутаалаарсиннаа аама иммақа ила аасаққаам атуаккиернеқаавиннан сунеқарнанги тассан таамунгаан алланникуук ила tämmöinen asiaa tässä näemme tässä aina idä tämä tuossa tämäkin se piimassa katsik uo imminen tässä me immin piimassa katsik kaffeineri niin kuin tuossa tämä imetu inu katsik kasvatti osa näin pekkanit kisuaria sen asia idä tässä tän sukutsi vastaan idä kisi imma uuden min etu kiottu tu inreaktion niin kuin inreaktion niin korjaam tämä piimassa katsik kaffeineri kuin uagitsin sydisaram tää idän sivisaruissam sydinävit sinnää sarama idä. Issiarujuukin näy tää kimmitraslinnoa. Anerittariarappaa tää. Anisittaa. Iä. Tää ymmärrä pysyttua tappu. Semmisä kattaa, että kisiä äm idän saas. Tuutiin mikä on esille sinippo. Tuutiin ingertlinnaren sydien pudenjärsarima. Ahki sen pudegima itsissuukes ila eqinganerpaallin. Ta idan pilerina la tappiara yu narnissa kisia nuenneqa qimmiitseqa. Ta tisilarsuoru la tap sulingikkaangam tusaasinnaawars tasuna. Innuun. Iya. Noi. Saunem am u am asaqqam ma ikkam soorl. Asangaaraku ila qimassinnaanagu no no tiirsuarlu anilaraangat isiitaanakkartaram nallinnarpisissuarlun isaai soorlnaalanngin ayorta na asanarsuarlun qimaqquuinnin qiaqiariilittarlun ilaan tasor tuutiiminngoraang allami nikullum tuagin angerlarniapall kisia pikkorissartserpormi likaatini pinikuung kingillermi Nämme on sallut oqartu salingaani qaamatin sisaman tuninaqarnikkuuvu qaamat sisamaagunarput taavalu
statens kunstfond som ingen i Danmark som ingen i ligger til en pinnekulung der der går at så lidt det når du at du kan du lige når man siger bare sin næsel når du og giver man når man siger at du der og giver du lige sådan og giver du lige at alt sin næsel så kommer sin næsel men ikke publishing akkurat til at du så kommer sin næsel op kanskje når der er gylden der så kommer sin næsel var der kan der sådan med det så kommer sin næsel Okay. Det berger fisk er meget lænere i dag, men du berger fisk er lidt misse så at der også lidt gylden der imod nu i gang. Am det sådan redaktør i Sarah, at du har sin næste af du er lidt sådan noget sådan der også ting. Ja. Der var med, at du har gjort det nu. Inu nærke nu. Inu sådan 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 der. Inu nu til du at du har sin næste. Det er sådan, at man har sagt ud i det engelske, det som engelsk har jeg sagt på, at du ikke har gjort det sådan. Uden at ikke meget lunge er det, at du ikke har gjort det i det engelske, der er man i det, at du ikke har gjort det i nu. Det er endnu så tid, at du ikke har gjort det. Jeg siger, at man bliver fisk, at man slet så er også uden dynne, når man ikke går med i det. Kan der sådan noget ingen anden, der er jo ret sådan noget ingen anden i mig. Der er meget meget endnu til sin navn og sutte. Jeg siger, at det er en af sin navn i dag, at du ikke gør et dag i navn i dag. Under at du ikke gør sivelsen. Den ringer med endnu til, det som i du er endnu til en navn bare i dag. Der er du ikke gjort det alt det. At du ikke gør faring, ikke du har sin, ikke siger så også. Nu er det i sin navn, så er det i den sutte sarpunger. Men jeg mener det sin nat så kan amsyde unge. I sin nat så man sender lidt angut til man at det der det sender alt lidt unge. Kan der så lidt nat. Der i der am alt lidt til os det er med i der. Der sender man ret til og kan man. Am magt der når ret til kun am det sender am det sådan ikke om der er en der så at han ikke unge. I magt om at der siger på jer. Enge der sammen i gang, det er nu den ældre nu. Danmark imod, Island imod, så var det mere nu, Norge imod, Sverige imod, Danmark, Finland imod. Altså ingen dog sådan, alle rette derinde, vi tager på en gang, det er det sene, en gang sådan, at den er rette. Det er også sådan, at immer overbereder for sig, berger for sig, når man så også sådan, at den er rammelig går, om en i sidste nu. Jeg kan se, immer det spiller med vikkerne, der var du. Og det pikkusukkani inistiin qassinnaava on isma qaqa inusuttu aduarusussuqarlit soquti soqutiinnillit aduakkiara aduartaramik ingamme soorluai folkiskuuderallaat iduam aduaqatsikka imulun uanga kammalaatsik iduam aduarnissamin soqutiisaqarnikuungilla ila inusuttoraallin så kunne sige alt andet, som om en mand i bittersøgt film. Der er snur en narrativ, der går rar endnu, så du har begyndt ud af med, så kunne sige en dårlig god, og en mand, der er en bingere til rand op af. Og gå endnu alt i sig en nart. Arslan, at du har gjort så kun ikke, Arslan bilder sit så så kun ikke, og hun er gør så kun ikke, kan nok se under så ud til sarapen. Sakkemmer sit sinne kun ikkeani. Imma kadu am nemmin sallet og kattu sen ingani, en ingani sen pisimang ikkeani. Sos sunnissa, tässä me. Enge rusu takai vikkeani, engine kassinnau. Imma. Mä kua apoffeeret, emmatle saa ryssu sappu, etu ekki rusukkeani ingemmi. Imma piimässä, imma uslimet etu kerrosi suoriarlinga, se päätä kinnoina alle suoriarlinga, imma se päätä kinnoitellen sakutsirpia onna, pa imma edu arpellaan. Kisi alle simagain arlaatsi, imma ikingitsi minu, nedingisi min ääpä minu, imma doni angerkaa min etu artsa arkettaarlu, daudu immin orafiillini, biffisam uen näämässä rusuppuna. Daamat immin piimäfiin, imma unen minun nopeava. At du ikke gør det. Den nye tænning. Den nye tænning. Jeg måske så også i det afgørt dig. At du ikke gør det, så kan du også lidt i mig, så er det rigtigt.
idän ammu että viina katta pungsa ollu una atu era sinna viks ei eri rotsin biffi sarafina ja pek amakla napa tsuida sydifi ekuida una atu kiortu na ta ima ima riellana manuskripta ta hon quppernin hon no tekissu sida atu pallissinna angilaida kisi allana atuart starlu ta iduartorissu ta vedu imma namassigaani imaduni namassingaileraani naqitseriffin imiluni immin anaqit naqitseqarsinnaavo fodai kedalsumaanaqanno saqqummersit sarfi arlaqarpun milikiun saqqiminerpaaser anginerpaagami ila milik attavineqarsinnaavo Katzi Frederiksen am saqqimersitsineqarpo iberartor kommematsili allat saqqimersitsini atuakkiorf matuniko kisiä aslin periaatteessa raportoi tämä kuningin piinnittyt ettevikilliin. Emme kadoni etuokkiohtum okarakatsa aslin, emme kadoni aslin siis siinä sortin, mistä nämä pingaarit saattu kudu. Sortu on ilo sitoa aslin, ne niin kuin aki musea fiinni sen aslin. Kisiä tässä me kuin sakrimarsit saattu etteviinä kassinaa johdalla. Akuer siner sa persumu inuvunu O kasikyadu sa singin Te chimni Can I?